Un cielo sin cielo late en la nada, una extensión muda que vibra como un tambor enterrado en la oscuridad. No hay arriba ni abajo, solo un pulso que no debería existir, una insistencia que desafía el vacío y lo obliga a escuchar. Desde ese silencio imposible surge una advertencia sin voz. Lo que nazca aquí no conocerá tregua. Contanos desde dónde y a qué hora escuchas esto. Si te conmueve este viaje antiguo, suscríbete si quieres más relatos así. Deja que la voz te guíe, sumérgete en la historia y no sueltes el hilo. Todo comenzó cuando el caos se abrió como una grieta en la nada. No explotó, se dilató, tembló, se estiró como una respiración que nunca había sido. Apareció una tendencia, una dirección mínima, apenas un empuje. Fue suficiente. En ese empuje latía un deseo de sostener, y de ese deseo surgió la primera voluntad, Gaia. Gaia no se formó, irrumpió, se plantó como suelo donde no había ni sombra de suelo. Su presencia apretó el caos y le dio borde, le robó espacio, le marcó límites. Gaia se extendió, se afirmó, se endureció, cada vibración se convirtió en firmeza, cada duda en contorno. Ahora el vacío tenía en qué tropezar. El pulso cambió. Ya no era un murmullo perdido, era latido organizado, insistente, rítmico. Gaia escuchó ese ritmo sin oídos, lo sintió por dentro y comprendió lo esencial. No bastaba con sostener, también había que elevar. Del vacío, algo la observó. No tenía ojos. Era la promesa de un techo, la idea de un límite sobre la extensión. Y esa promesa empezó a bajar. Gaia no estaba sola. El caos lo supo y no retrocedió. Gaia avanzó sin moverse. Talló en sí misma la posibilidad de los contornos. Curvó su piel hasta volverla horizonte. Abrió grietas, dejó escapar vapor. Empujó calor oscuro desde sus profundidades, como si el pecho del mundo aprendiera a respirar. Cada exhalación organizaba el vacío. Cada latido exigía un contrapunto. El contrapunto respondió. Cayó sobre ella una altura sin peso que lo cubría todo. Una bóveda joven, tensada y amplia. No era piedra, no era aire, era intención pura sostenida en expansión. Nació Urano. El cielo, firme en su amplitud, cercano en su inmensidad. Se estiró sobre Gaia con paciencia interminable, cerrando el hueco por donde el caos infiltraba su frío. Gaia lo sintió arriba, presionando y protegiendo. Lo desafió con relieve, lo invitó con señales que subían como montes, lo guiaba con sombras. Urano respondió cubriéndola por completo, abrazándola con su extensión sin manos. El mundo encontraban su primer equilibrio, suelo que sostiene, cielo que ordena, y una tensión vibrando entre ambos, hambrienta de movimiento. No hubo descanso. Gaia empujó hacia afuera el rumor del agua y lo convirtió en ruta. Nacieron ríos con hambre de llegada, nacieron mares con memoria de profundidad. Urano los contuvo desde arriba, trazó ciclos, marcó pausas, dejó caer la primera noche como un manto lento y reciente. Pero la noche trajo otra cosa. Bajo ese manto, el pulso se volvió más rápido, más audaz. Gaia sintió dentro de sí algo creciendo con prisa. Urano, al notarlo, apretó más su arco sobre el mundo. Y por primera vez, el miedo aprendió su nombre. El mundo no se quedó quieto. De Gaia brotaron presencias más densas que el rumor del agua, más obstinadas que el peso de la roca. Eran fuerzas nuevas, gigantes de tiempo ennegrecido y paciencia feroz. Se llamaron titanes y llegaron en oleadas, como una sucesión de golpes en la puerta del destino.
Urano los contempló desde su altura sin párpados. No vio hijos, vio impulso. No vio futuro, vio amenaza. Planeó sobre ellos con su sombra precisa y cerró el paso. Cada recién nacido era empujado hacia el interior de Gaia, devuelto al vientre oscuro, sofocado por una bóveda que no admitía competencia. Gaia resistió. El dolor fue continuo, como una piedra que no deja de retumbar por dentro. No pudo aligerar el peso del cielo, pero pudo moldear el peso del rencor. Puso su paciencia a trabajar. Afinó la espera. Tomó nota de cada intento frustrado, de cada latido ahogado en sus profundidades. En secreto, comenzó a trazar un borde más afilado que cualquier montaña. Reunió dureza, silencio y destello. Forjó una herramienta que se parecía a un límite vuelto arma. Una hoja que no pertenecía a ningún invierno. Ningún estruendo del caos la anunció. Nació como una intención que no admite marcha atrás. No todos los titanes pudieron escuchar su llamado. Uno sí, el más joven de sus vastas esperas, hijo del tiempo en formación, levantó la mirada a un cielo que nunca le permitió nacer, y aceptó el peso de una decisión que cortaría la noche. La oscuridad iba a aprender a sangrar. La emboscada no se narró, se ejecutó. En una frontera donde el cielo rozaba el mundo con confianza ciega, el titán más joven esperó inmóvil, respirando como si no respirara. Gaia sostuvo el pulso del mundo con calma férrea. Urano descendió, invencible en su rutina, seguro en su dominio. La hoja no tembló, brilló un instante sin luz, y la tensión se partió. El cielo sintió por primera vez lo que significa el límite que duele. La bóveda se arqueó, como si buscara escapar de su propio tamaño. El corte atravesó la costumbre del universo, quebró la comodidad de un orden único, desató una tormenta sin viento que hizo vibrar el mundo desde adentro. La sangre de Urano no cayó al suelo de inmediato, flotó en la altura, se volvió chispa, luego lluvia, luego espuma, en un mar recién consciente de su poder. De esas gotas nacieron furores antiguos, guardianas de la culpa y el juramento, sombras con memoria de corte. En la espuma se gestó una promesa de belleza peligrosa, una atracción que más tarde iba a torcer voluntades y rutas. Urano se retiró, empujado por su herida y por la nueva ley que no pudo prever. Gaia, dolorida y firme, se quedó con su arco aún encima, pero ya no con su peso entero. El mundo sintió el alivio tenso que sigue a un grito contenido. La vibración extraña que anuncia cambio y deuda. La noche no volvió a ser solo noche. El silencio adquirió ecos, y cada eco traía un futuro distinto. El corte no solo dividió, también abrió un camino por donde se colaría el destino. El cielo quedó callado, pero el eco no. El dominio pasó a manos de una paciencia distinta. El titán que levantó la hoja se convirtió en guardián del presente, dueño de un reloj sin números que marcaba todo lo que podía repetirse. Reinó con el cuidado obsesivo de quien ganó el mundo en un solo gesto y teme perderlo de la misma forma. El miedo regresó, disfrazado de prudencia. Cada nacimiento ahora parecía una grieta. Cada hijo, un filo nuevo contra la garganta del poder. La respuesta fue simple y brutal. Destino devorado antes de poder nombrarse. El ciclo se tragó a sí mismo, como si la seguridad pidiera silencio a cada latido rebelde. Gaia no olvidó el propósito inicial. El mundo había nacido para expandirse, no para encerrarse. Movió fuerzas discretas, inclinó detalles, hizo que una roca sonara como un corazón a deshoras. El presente no podía masticar el futuro para siempre. A cada intento de cierre,
La tierra susurró salida, la noche ofreció cubierta, el mar guardó secretos. En un refugio sin nombre, un último latido fue protegido de la boca del tiempo. Creció lejos del miedo que gobierna, lejos de la costumbre que manda. Aprendió el rugido de la tormenta sin ser visto por la tormenta. El reloj creyó haber tragado todas las horas. Se equivocó, porque el universo ya no era una suma de obediencias. Se había convertido en una cadena de rompimientos que exigía su próximo eslabón. Y ese eslabón estaba a punto de reclamar el cielo. Nada de esto borró el origen. El caos no desapareció. Se replegó. Quedó observando como una grieta eterna detrás de cada pared. Gaia siguió sosteniendo inmensa y paciente, con cicatrices que vibran al ritmo de todo lo vivo. Urano, herido y distante, todavía tensa su arco, todavía marca distancias, todavía calcula sombras. El mundo respira con esa triada de fuerzas: vacío que acecha, suelo que cuida, techo que delimita. La balanza nunca se queda quieta. A veces se inclina hacia el orden que sofoca, otras hacia la furia que abre demasiado. Esa oscilación es el latido del universo desde su primer culpa. Cada grieta en la noche recuerda el filo. Cada amanecer recuerda la mano que lo alzó. El eco del corte sigue activo. Golpea en las orillas, sube por los montes, se esconde en la espuma que no acepta quietud. Late en los cuerpos que aprenden a levantarse, en las mentes que apartan velos, en las historias que insisten en renacer. Todo lo que vibra hereda esa primera valentía y ese primer temor. Si miras hacia arriba, el cielo parece completo. Si escuchas con cuidado, cruje. Ese crujido cuenta un relato que no termina, una deuda que no caduca, una promesa hecha antes de que existiera la palabra promesa. La amenaza no se fue, la creación tampoco. Cuando caiga la próxima noche, recuerda el pulso que la inauguró. No se trata de entenderlo, se trata de sentirlo pasar bajo la piel, como una marea que empuja desde muy atrás. A veces, para seguir, el universo necesita volver a su primera herida y tocarla con la frente. Tal vez por eso el silencio inquieta tanto. Tal vez por eso el origen aún respira. Y cada vez que respira, algo se prepara para despertar.